Ndzuwani, dhwamana wa ishisiwa, mdaizi wa ishisiwa sha Ndzuwani. Handani risovo shida marahaba ihuka ho leo ruhusu wasi watrangazadji wa ulana lidago la imbawa ya mawasiliano ya lidago la Dar Nadja, djo renge wakati rahadisi pvavi na wawe. Mheshimiwa Gouverneur, risidjuwa amba ne wawe de udhwamana wa ishisiwa. Urumi manda ya handa yaho harumwa maha mitsanu, wakati iyo wa Komori, wa Ndzuwani, wakana udzevu vavo na vavo, wakoka waihukia ha hurongowa zalikiana ya maesha, isiasa, ya ankiba, mwendeleo usoni wa intsi, harimwa emiva mengi. Imanda ya vili yaho ini rangu erenga rangu hula mwezi wa mai ta upara leo, wakati de wa Komori wahukiao. Emana ntrini, bwana Gouverneur, kwezi, za djana zini ntrini kwezi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Wananya ma journaliste, bwana Mdukwa, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika, shukuria ukanyu mba leo mkusudi mtsaha mdje munilagudze mpvavi. Suala la handa la nyitsulo msindzisa mba, mana ntsi ntsisilagua. Wana wakati nakolagua. Neka lazimu nidjibu suala mauri ndelo. Hakika ntsorongoa mba, hulagua neka yo ntrongo nzuzuri. Hurua yo nzuzuri djaidi. Hulagua shashi yo hakika yo muhimu. Mana, handani Mwezi ramongalia Mwezi Mngu hikima yahe, aripva matso maili ile rone nyendji, aripva makio maili ile rikie nyendji, aripva mindru mili ile rende mbali, aripva na mihono mili ile ribambe nyendji, be aripva hanyo moja ile rilague ha ushashi. Nsifi na imana apvapvo ramolagua, rilague za kweli, rilague zendza maana. Basi hakika yo faida manga mwanadamu kamba afikiri wakati mwendji ipvo alague ha ushashi, alague ndeze ikao na tsoko na faida. Basi manda ya handa, manda ya pvili, mana ntsi nakolagua nyendji, leo nilagua ushashi. Hakika, mwana amondisa hulagua, welagua nyendji. Wepvendza hulagua, be ha wakati aenda tajua izi hatwari za hulagua na zifaida zayo, waendisa hulagua shashi. Hakika leo, intsi yatru ina haja na mahadisi mashashi na zitrendwa zendji. Ina haja intsi yatru na amani na usalama, na hulagua nyendji, wakati mwendji yo kaika sibabu ya amani na usalama. Apvo leo neka ripvungudza hulagua, be risangalia mangavu na uvulishia mangavu na hufikiri. Yo bimaana pvo zuzi rika ringia shoni, leo randisa ho hafadhwi baadhwi ya zizo rasoma. Mva wandjina, leo ridja harumwa dhwamana mauri ndezini, mauri nde halo mozidjuwao, baada ya mabadilishio malibwavu ilio mba yahabiliwa na intsi yatru, wantru wende harumwa assises, wende harumwa référendum. Ta leo rifanya na vote pvo zuzi na baada meso rakabili na vote zandjina. Hakika sharia rasha vote pvozi, kapvatsi ta mtru atsodjuwa arongowe leo mba asishi hafadhwi, hali ya lazima. Apvo ilazimu rishitwalie, na mtru atwalie we kalagua. Mtru asomesa udalago be mwana shoni asomao, waye lazimu aruwezi avulishie. Ili aelewe, hakika sharia sha pvozi shina haja arishitwalie, rishifikirie, ile ridjuwe rishurumie hali ya lazima. Pvapvo kaisina haja leo wantru walague nyendji baanda raha karajua zo zisomeswao. Pvo nsamini mba hata upara leo, raha harumwa mtwalaa wa shisho zizo rangishiwa, ile rizielewe fete, ile ramwezeledza, rizeledze ha wema, ya maraya wazelewe ha wema, nisifikiri mba iyo nde tafsiri ya hulagua, be tsi hulagua, mana ilazimu nilague, mana ilazimu nuhana mba nsilagua. Na hakika, harumwa madrasa, mtru alaguo umoja, nde fundi. Nasi rina fundi leo harumwa idaula yatru nde Imam Azali Assoumani. Apvo wamfanya jitihadi, na ika kamunikena laguwa ba mfanya jitihadi, pvo ntsa laguwa. Nvulishiye zo harongowa, nrenge, ndhibiti, na zizo harongowa ile nsuku nishinde nisifanye tafsiri yazo, nisitena ndziani, insha Allah. Apvo msishangaye neka tsilaguwa mara nyendji, mana nsamini mba iyo faida ya intsi yatru, faida ya zidhwamana iliyo maderasti. Naam. Bwana Mheshimiwa, harumwa suala latru la wakati unu, harumwa imanda ya handa yaho wana wa Ndzuwani, wakobetre na udhibiti, nyengi mwazo nde wanazioni. Wakati kamba ni wahodari wafuzu harumwa umwaha waliwapara zibaki ha mention, wakopare bahati wapara bursu, wawalomba wakowalipvia zibiye zao wende wandru wasomo. Trongo ini kaijivia wengi mwa wana wa Komoro wa Ndzuwani, peke itia ngoma wanya wasalia wezisiwa. Riwono harumwa imanda ya pvili yaho ini, wakati wahe ya pvani, rikia mshemeledze ikamba ne, pvwaja bursu ntsanu. Bursu ntsanu zini wantru wakadie maha ya pvira tsi nde mwaha unu, ndo wakati nde wowo zija, utowa wana watsanu ha bursu ntsanu. Ratsopvendza urambia mba za jana zini ntrini, mabadiliho ntrini yaliyo, maha ile na umwaha unu kwezi. Tsishangaya bwana Mdukuwa, mana unambia pvapvo mba tsilaguwa. Be wakati nde wo tsi usinambia mba tsilaguwa. Mana usinambia pvapvo mba wakati wo nakotowa bursu au nakosaidia wana wafanye jitihadi harumwa msomo. Ba udjo unambia tsena mba pvozi tsifanya shitrendwa maurudisho, tadjeli pvwa tafauti. Bimaana, yo pvao tsilaguwa. Pvao tsilaguwa, no unambia mba hari tsilaguwa. Tsilaguwa, pvanu hulaguwa, mtru laguwa hayi hanyo. Be mtru djo laguwa wajao hayi zitrendwa. Mtru djo laguwa haudisa ishitwa, au haudisa muhono. Pvwa qualité nyendji za hulaguwa, na tseo thubutisha pvao mba tsilaguwa. Pvozuzi, halo raswarifu, zi hidaya iliyo mba nde ratamani wazo na idaula, zi bursu ntsanu iliyo mba nde ratamani wazo. Watukufu, hulaguwa yo ntrongo nyendji. Be hulaguwa nzuzuri, na iyo nde iyo suala la hana mwandisalo. Nde hutafsiri ha wema zindjema. Nde huswarifu ha wema shisho mtru aliyo nasho. Wala mtru kaswarifu shindru mtru kashinasho. Na uadilifu uwo, nde mtru huswarifu ha wema shisho uliyo nasho. Wala hutumainia shiliyo harumwa mhono wa mnyawe, lazima uriswarifu ha wema sho shiliyo harumwa mhono ya hakika pvozuzi. Ma tafauti ye maha ya pvira, rakodjuwa rende taripara, riveleshewa bursu za para 20 au 30 au 50. Pvozuzi randiswa labda ufanyiwa mtihani, riveleshewa ntsanu, basi ntsanu zo karabadili maendeleo, riswarifu, mauri nde halo rakoswarifu wakati ule, mana ye taratibu razidunga nde uzozo, hatsaha upve bahati wana wa Komoro wa Ndzuwani, wahisi mba wasi madhwamana ra akili ya mbeli, risiwafikiria halo zinafasi zontsi za rilio nazo, be risiwafikiria ha kiasi yatru, nasi risamini mba ile mtihani, nasi risamini mba rupara, risamini mba maha yajao, zitwabu za hali ya ndjina, mana risamini mba wajao idaula, kaya kusudia Ndzuwani bursu ntsanu tu. Msifikiri mba ibursu ntsanu zo zika kusudiwa tu nde ugouverneur wa Ndzuwani. Be tafauti ya ugouverneur wa Ndzuwani na mtru wa ndjina labda atso iliyo mba aka volo haja udhwamana harumwa zibursu zo. Ndo kamba gouverneur wa Ndzuwani wavotiwa na Ndzuwani, lazimu shontsi iliyo mba ashipara, wa Ndzuwani washijuwe. Hakika, na iyo nde tafsiri ya zahijiri pvozuzi, ripvendze, rithubutishe, rijidze wa Ndzuwani, zizo iliyo mba nde rataka baadhi na idaula, na shontsi shitolwa harumwa idaula shija, ritwambia wa Ndzuwani, ili wajuwe, warihukumu, hasibabu ya zizo zinafasi rilio nazo, na zinafasi iliyo mba nde ravolwazo. Donc, izi bursu za pvozuzi, risamini mba idaula isaidia bursu nyendji Ndzuwani, wana Ndzuwani wendji, iliyo mba wapara labda zibursu ndo zafanana zile, be labda ka wantru kajuwa tu, amba pvale zika ngapvi, na yatsoka muhimu djeli zika djulu yatsotukuza idaula, na kapvatsoka alfitna wala itaradudi za ukamba pvale idaula ipvele ha Ndzuwani ho bursu ntsanu tu. Tsina yakini mba kazaka ntsanu tu, be zi ntsanu zo nde raka, wasi raka zitakabadhi, pvo karatsojuwa ra Rongowa amba 10 wala karadjuwa zintsano zadunga amba zende de havi au de ndapvo lwazo. Voilà. Ruhusu, ruhutsi suala ikambani mwendze pvapvo le sizinga. De hulawana ne mswarafa wa utriya ndziani. Pvo zuzi pvani rikia mshahishio wa ukamba pvwasitwashiwa wantru 15, waje wapare dhwamana, wake karibu na wawe wafanyihazi wadzima na madelege we shisiwa sha Ndzuwani. Mwiri wo uwo ruyenshi wanadamu wakodja dago ndari mnadja, harumwa na suku pvani ruono wanadamu wadja pvani wakofanyiwa eni rongo lo entretien. Bwana gouverneur, rambie falsafa ulio nayo ntrini harumwa zitrongo zini ya ukamba kwaketsi bironi haho warema kashe, wangalia tu 15 wao, wangalia mabavuni, mabavuni. Be uyire Ndzuwani ije yamba wasidjaja wa postule harumwa trongo dezi. Falsafa utsaho urumile ntrini kwezi bwana gouverneur? Falsafa, iyo de yatiho, falsafa neke lazima rongowe mba iyo falsafa. Suala laho ladunga lona lidjibu apvasa lahusu zibursu. Falsafa ndo yoyo na iyo, na suala ladunga linu lidjisao. Mana rakati ya ndziani barnamaji ya ufanya jitihadi harumwa msomo, mana ramini mba msomo, hakika wo ndo utsongesa intsi yatru idjuhe ende mbeli, na ivo leo ilio mba imamu watru, al-Imamu Azali Assoumani ahabili hupvelehe ntsi yatru harumwa émergence. Risamini mba msomo wo ndo wa lazimu urenge daraja ya juu hupveleha, hutsongesa ntsi yatru waswili harumwa émergence. Nde mana rika nguvu zo rika riziono nyangu hali mba iyo nde mvahanu pvwa hupvira ndzia ya hupvira, nde mana rakati hali jukumu li. Tadjeli wanya waelewa mba ibarnamaji ile na ifalsafa ile, ifalsafa ile ikaya anisi, itsongesa kawatia nguvu i projet ilio madaraka itiha ya huhedza ju msomo. Na iyo nde mushkili ruensho harumwa entsi yatru inu. Ilazimu zihazi risifanyao na dhwamana risitihao, rizipve tafswiri ya intsi, rizipve tafswiri ya ishisiwa, be risizipve tafswiri ya mwanadamu. Mana mwanadamu wo mvira, be intsi na isiwa izo zo mbaki, na uwana wa intsi na isiwa wao wa wengi watsojao na huja. Pvapvo ika lazimu ntrongo yandisiwa na mutru, raja raihasibu mba ile yahe, hata raja railisha ndziani mana pvao rodhulumu intsi. Donc, barnamaji au ifalsafa iyo ndo uyo, uyo ifilozofi. Leo, dhwamana raveleshwa, rilio na nafasi hunu Ndzuwani huziswarifu. Pvo jana rika aghlabu ramwangalia dhwamana zavira, imaha yavira, sharia shavira, shika shipva nafasi mangavu izisiwa, za utsongesa mba liswarafa la hazi la zisiwa, yaani administration ya shisiwa, ika ijarada ndribwavu yayo ika na madhwamana wa zisiwa. Pvapvo, dhwamana shisiwa kodjo aswarifu, anyisa yezi harumwa isiwa halo yahe onao, hahustahi ya mabavu, hahustahi miji, au hahustahi ya maarifa, wa sirikali kidza mbeli nde ya maarifa, mana rakotsaha ripve dhwamana wana wa Ndzuwani ilio mba watsoshinda wafikirie, wapangie Ndzuwani, hata itsongese pvwa wangina wana wa Ndzuwani wapare hazi hasibabu ya wao. Na iyo kaitsoparwa na suku, mba zihazi ilio mba nde zakosa harumwa entsi yatru, rizipare, na ika wavolo zihazi kawasina ya maarifa, ya utsongesa wazifanye ha wema, ta itsongese pvwaparwa wangina tsena wandji. Inde harumwa ifalsafa ina hupva bahati wana wa Ndzuwani wontsi pia wa Komori, nyangu wantrashe ta wantraume, wapve bahati ha ufanya jitihadi. Nde raka nyangu wakati wo rarenga ye azma ya hukamba mtru arenga dhwamana za idara harumwa isiwa, ilazimu ike mba atundu yadjulihane maarifa yahe, yadjulihane libimbio lahe, ile avole dhwamana, ile atukuze Ndzuwani pvontsi atwendrao, ile Ndzuwani ipare maswa, istawi isura yayo, asuhuka mba leo renge rupve dhwamana signature, ritie mhono dhwamana za shisiwa au za shidaula, ririhe izo mwanadamu, alawa enda harumwa tengwe, amwenda tundu, enda paruhana mba kasina zijaradja za dhwamana, pvapvo mtru atie mhono, haumba ijaradja yo pvo ndapvwashewe, ndo wakati ndo wo isiwa nde shapvwashewe, nde intsi nde yapvwashewe, yo sawaun, neka leo mwana, wana wapara ibaki, pvwapara zimention wafanya jitihadi, be pvwalio mba kawapara warepeshewa, renge dola repeshwa nde ramveleha Maroku, Vavo bimaana risambia wa Maroku, mba wantru walio Komori hoho pia, o wantru marepeshe kana ta ntrongo zao. Bena eka rirenge de ule alio na utaalamu mba henda Maroku, asenda shinda ta wana wa Maroku, vavo rambia risala wa Maroku, mba hatru ho wantru wajao watwaliwa wantru walio na akili, vavo wantru wana riwatowa vani mba waende wasome mwendze, wewe de ya maambassadeur watru mwendze hoho. Na eka riveleha wantru mba watsodjuwa waro akili hawema vo ritsotukuziha. Tasaruka na zibursu kula mwaha zangedje. Bena eka riveleha wantru mba kana ta ntrongo ndo zifanya ho, vo ritsopvwa shewe, na tasaruka zibursu kula mwaha zivunguhe, mana watso tafsiri mba hatru hunu karisina wantru ilio mba wana zitswa, sawaun, wakati tso komba risirenga dhwamana rahiva, de wao kawasijua zidhwamana izo, vo ritsopvwa shewe kula suku, na ntsi yatru kaitsohe haju, nasi ritsahe heju, taruwaswili harumwa ijarada yahabiliwa na Imam, ijarada ya émergence ya ntsi yatru. Hakika, risamini mba zidhwamana rizo zirihao wana wa Badameso, wakaja wengi wakostaha, bezo za shashi, be risamini mba wa watsoriho zo, watru wa wakili wanyao hawema, tawake sibabu, hasibabu ya hazi yao, Badameso ripare na zangina, wabuhe na zangina, insha Allah. Marahaba, bwana gouverneur, wakubali leo, jo hadisi na wawe, na sihutsaso mazaho mba kila wakati ritsokara huviri harumwa ntrongo zangina, ne uruhusu mana wa Komoro wana mahutajiyo ya hutsaha wajue inamna ujipanga maha mitsanu eni, ritsanganyiha rontsi watrangazadji, rangu wa zi radio na zi télévision, na wa idara ya imbawa ya matrangazo ya lidago la Darinaja, rihubushurie bahati njema na mwaha mwema na hazi njema. Ata upara wapvo risovoshile marahaba wakubali hadisi pvadzima na wa marahaba nyingi bwana gouverneur. Wami de nimshukuru yani, mana hakika tsiyo munimba ibahati leo nilague nanyi tsiyo mtanabahi mba tsisilagua. Hapvo nsumshukuria na hubushira khaira, inshallah, wa Wandzuwani na wa Komoro wontsi pia. Mimi na Mwezi Mungu kemba makalima narongoa pvani yakena faida na intsi yakena faida. Na zidhwamana ilio madarasa tiha, inshallah, Mungu atukuze Komori yatru, atukuze Ndzuwani yatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.